ʻIa ora na, tō tātou fārereiraʻa i teie mahana. Tā tātou parau tumu nō teie mahana, te parau ïa nō Matariki i niʻa. I roto i te hiʻoraʻa a te Paʻumotu, tē vai nei teie parau nō Matariki e ʻo Tākero. Matariki, e tamahine teie. Tākero, e tuʻāne teie. ʻAita e nehenehe e faʻataʻa ʻē tō rāua parau i roto i tō rāua ʻāʻai. Teie te tahi hiʻoraʻa nō te ʻāʻai nō Matariki. E ora ana Matariki e ʻo Tākero, i pīhaʻi iho i tō rāua nā mākui. E i raro aʻe i te faʻatereraʻa tītī a tō rāua nā mākui. ʻUa tae i te hōʻē mahana, ʻua ʻōpua ʻino ihora nā mākui, e poi e faʻaruʻe i teie nā tamariʻi i roto i te ʻaru. E ʻua tae atu ra i taua mahana ra, ʻua haere atu ra rātou i roto i te ʻaru, e ʻua faʻaue atu ra nā mākui i teie nā tamariʻi, ʻia haere e kohi i te karire, ei tunu i tā rātou kātimu. ʻUa haere atu ra nā tamariʻi, e ʻua kohi, e ʻua ātea roa atu i nā mākui. ʻUa hoki atu ra nā mākui, hoperehia mai nei nā tamariʻi i roto i te ngaru. ʻA hoki mai ra nā tamariʻi i te vāhi rāua i vaiiho ai, ʻaore ake ra nā mākui. ʻUa kimi, ʻua poro, ʻua ani, ʻaore roa e fakararehia te reo. Nō reira, i roto i te kākai a te Paʻumotu, ʻua fakararehia mai tō rāua reo e nā nuku atua o te ngaru. Nā roto i tō rāua ʻoto, tō rāua mihi, tō rāua peʻapeʻa, ʻua kimi rāua i te rāveʻa ʻia fakanā i tō rāua nei peʻapeʻa. ʻUa tae i te ahiahi, ʻua pōuri, ʻua topa te hana, ʻua kimi rāua i te rāveʻa nō te piko i taua ruki ra. Tē hipa noa mai ra rā te mau nuku atua ia rāua. Tō rāua pikohaʻanga, ʻua toki mai te nuku atua ia rāua, e ʻua poʻi atu ra i runga i te raʻi. Riro mai atu ra rāua ei feitika, Matariki e ʻo Tākero. I roto i te parau tumu a te Paʻumotu, ʻia tika te mea, te feitika Matariki, e tau ʻōhune rā terā. I roto i te orahanga o te Paʻumotu, e paru auhia teie parau, teie paru, e tīfai, ʻoia e honu. E ʻia haere te tangata e ravaʻai i teie paru, ʻia hoki mai, e poro hoʻi te hōʻē taʻata paʻari ē, e aha te kai? Pāhono mai te taʻata tautai ē, Matariki te kai. Ā, ʻua taʻa ïa i te feiā paʻari ē, e tīfai ʻōvahine te roa. E mai te mea e pāhonohia mai ē, ʻo Tākero te kai, ʻua taʻa ïa ia rātou ē, e kaefa te paru. Terā te tahi huru hiʻoraʻa a te Paʻumotu. Te piti nō te hiʻoraʻa. ʻIa ʻū te tiare kahaia, e havene te ngarea. ʻUa faʻakitehaʻa ïa ē, ʻua havene te mau huru paru atoʻa. ʻIa para te tima, ʻoia tā ʻoutou e parau ra e māʻafara, havene te tero. Haʻapāpūraʻa ïa ē, ʻua ʻōhune te fenua i te māʻa. Te ʻāʻamu a te Paʻumotu, ʻua patuhia, ʻua niuhia i niʻa iho i te parau nō tōna oraraʻa, te mahana tātaʻitahi. I roto ānei i tōna parau tumu, tōna iho tumu, i roto ānei i tāna māʻa e ʻamu i te mahana tātaʻitahi, ʻaore rā, i roto i te tau tāna e ora. Nō reira, ʻia tika mai te feitika Tākero, kirokiro te paru. ʻOiai, faʻakiteraʻa ïa, tei roto ïa i te tau e faʻaineine nō te mau mea atoʻa, e tanu ānei, ʻaore rā, e hiʻo i te mau vāhi, e nehenehe ānei e roaʻa mai te ora i reira. ʻOia, e parauhia paʻi terā tei roto i te tau, nā hea parau nā, tau ʻore, tau ʻore rā, tau para ʻore rā a te māʻa. Tei roto atoʻa te Paʻumotu i terā faʻanahoraʻa. E, ʻua mātau noa rā tātou i te parau i te ʻāʻau, i te kākai heu a te popaʻā. ʻOia hoʻi mea Chaperon Rouge, Le Renard et le Corbeau, Les Misérables. ʻOia atoʻa tā tātou. Tē vai atoʻa ra tā tātou kākai heu. Pipirima, ʻo Māui, e teie, tō Tākero, e tō Matariki. ʻAita rā tātou e haʻafaufaʻa ra. ʻUa faʻatumu atoʻahia teie parau nō niʻa iho i te ture hakari. Nō te aha te ture hakari? Nō te mea, e mea faufaʻa roa teie tumu rāʻau i te Tuamotu. ʻA tahi roa, hōroʻa mai ʻōna te ora. ʻOia hoʻi te pape. Te piti, nā roto mai te uto. ʻOia e parau paʻi te Paʻumotu e nounou. Nehenehe e hāmani ipo, hāmani kārapu, mau huru atoʻa. Roaʻa mai tāna māʻa, nō roto i teie tumu rāʻau, e hakari. Te piti, hāmani rā i tōna fare, tāpoʻi nō tōna rau fare. Te nīʻau, te ngaohe paʻi e parau nā te Paʻumotu. E te toru, te tumu iho o teie rāʻau, ʻua riro ia ei rāʻau nō te paturaʻa, te hāmaniraʻa i te fare. Tē vai atoʻa ra te faufaʻa nō te aʻa. E aka paʻi ia nā roto i te reo Paʻumotu, ʻo teie ture rāʻau, e hakari. E ravehia, e tūpaʻihia, e hanga rākau, nō te rākau i te hanga maki, e tupu mai i roto i te huiraʻatira, te ʻutuāfare ānei, te mau tamariʻi ānei, te mau huru taʻata atoʻa, tei roʻohia i te maʻi. ʻO terā ia te parau nō Matariki, i roto i te hiʻoraʻa a te Paʻumotu. Māuruuru tō tātou fakarārehanga mai, e ʻia ora na, e ʻia maitaʻi teie mahana.